Akpe míaƒe nukpɔla veviwo míeka do dza kple wo zɔ na mi hemi va Venɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Egbe nye blada ale be meka dzi be menuveve ƒe agua kadze ne nyikpa kple sia be kawɔ ɖeka kple mi le Venɔ TV le egɛ nutoa me. Ekɔ nye Kɔmla Gbɔtsu. Agbeŋdi ƒe wɔna ye mi he ve ne mi ale be tɔwɔ koe nye va dze agba ɖe sia ɖe be atɔ asi nɔvi agblɔ nɛ be a Agbeŋu yeye ka ke ɖe mí wɔ ɖeka kple Avenɔ TV. Eya ta nenye be mewɔ ma haɖeke oa, dze agbagba ɖe sia ɖe be ayi ɖe Facebook a a subscribe a age ɖe Avenɔ TV dzi. Wò hã nàgblɔe nɔvi be wò ne a ne dze agbagba ne wòa awɔ nuka a like page ku la akaka nyanyui la ne dukɔwo. Akatã kpɔ mí le YouTube eya kple bubu geɖewoa, wole bɔbɔe ɖe be mɔnukpɔkpɔ ma ate ŋu asu asiwò. Wò hã kpɔ mía eƒe afɔɖeɖewo kple dɔwɔnawo yiwo ke le edzi yim le xexeme godoo. Gbeta tɔmanyanɔmanya dukɔmetɔwo katã wɔ ɖeka kpli mí. Ke biabiae nye be, nuka wɔm wole abe asimasi yi ke le mía kpɔ tso woƒe nuto sue me? Dze agbagba ɖe sia ɖe be yeawɔ ɖeka kple Avenɔ TV le egbe me. Meda akpe tɔxɛ na Mawu Sodza Mawu Kitikata ɖe eƒe dɔmenyo kple amenuvenu sɔgbɔ yi ke wòka ɖi ɖe mía dzi abe gbetɔƒomea le ene la ta. Megazã mɔnukpɔkpɔ ya ke hã egakɔ bia tso míaƒe nɔvinɔvi yiwo ke egbe nye zi gbãtɔ wɔ ɖeka kpli mía be akpe tɔxɛ míeda na wo be wogawɔ ɖeka kpli mí le agbeŋdi ƒe wɔna dzi. Ne mía aɖe zɔ enumake atu ɖe edzia, ma azã mɔnukpɔkpɔ ya tɔxɛ ke akɔ abia tso asiwò be nenye be Blunya ƒe ɣeyiɣi me dzie míawɔ nudzadzra atutu woƒe asigbawo ɖe ŋgɔgbea, mɔnukpɔkpɔ li be akpɔ Avenɔ TV, míaƒe nukpɔmɔ̃ ko la, akpɔ teƒe ɖe be advert, efia be bubludodowo ƒe nɔƒe nye ma. Ate ŋu atsi aka kplim le 0555 716 212, 0555 716 212 ko la awɔ ɖeka kpli mí mía awɔ bubludodo tɔxɛwo na wò ɖe woƒe agbadzinudzadzra ŋu. Nɔvi yiwo ke Blunya ƒe ɣeyiɣiwo Woƒle Kristmas kukuwo, ekpẽ kple kpetike, nu viviwo, aha viviwoa, dze agbagba ɖe sia ɖe be yeawɔ ɖeka kple Avenɔ TV ale be míado boblo tɔxɛ woƒe agbadzinudzadzrawo na wò. Mía aɖe zɔ ayi ŋgɔ ma anyiba ne mía tɔgbui ɖeka eve tɔ̃ ɖewo le ema megbea, míaƒe motivational quote alo ŋugbledenyawo ma ahe vɛ ne mi kplakplakplakplakpla abe leke ko míenye ene ke míatu ɖe edzi kple nyatoɖoeme ƒe akpa dzi ƒe wɔnawo, nu yiwo ke nye nyadzɔdzɔwo gado mo ɖa. Míahe ya kple bubu geɖewo vɛ na mi. Ado ŋugbe be awɔ ɖeka kple mi tso ɣeyiɣiwo va ɖo ga ewo kple afã, gawiɖekɛa mía anɔ mia gbɔ. Gbã ma anyi ba ne tɔgbui gã kpata mía dze kle tso ba tɔ. Me nya be ewɔ ɖeka kple mi tɔxɛ ɖe ale me nyi ba ne tɔgbui le egbe ŋkeke dzi. Tɔgbui, tɔgbui sri etɔ̃lia, ame yi ke nye awɔme fia na Aŋlɔwo, míenyi ba ne tɔgbui sri tɔxɛ ɖe kple eƒe ŋutimewo katã, ɖusime kple miame fiawo katã míenyi ba gbotaɖoawo, míenyi ba ne wo. Nenema ke tɔgbui gã Fiti tso aƒlawu kple ŋutimewo katã, míɖo ŋku tɔgbui gã dzi Fiti tso aƒlawu. Mama Yashidi etɔ̃lia eyi ke nye mama gã na avenɔwoa, míenyi ba nɛ. Mama, mekase ŋkɔwò kpɔ o, mídi blunya Kple ƒe ɣeyiɣi ƒe dzɔgbenyui ɖe sia ɖe na lãmesesẽ abɔkadrika ƒe ɣeyiɣi ne wòaka tso mí ɖo ale be mí katã míanɔ lãmesesẽ me. Mida akpe be miwɔ ɖeka kple mí tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me. Mile gbe dom ɖa ɖe mía ta be xexea ma wòadze edzi ne mí katã. Ema atu ɖe edzi a atutu gbedonamea na Honourable Emmanuel Kwesi Bedzra, MP na Ho West. Kple eƒe amewo katã. Egbe hã míese be yɔ MPwo katã nye minority MPwo le sewɔtakpeƒe ma. Wobe yewoa awɔ ablɔdzizɔzɔ age ɖe míaƒe kɔdaƒea ƒe dɔwɔlawo dzi. Meka ɖe edzi be nya ma nye nya vevi ɖe ke mí katã míakplɔe ɖo akpɔ ɖe aleke MPs woƒe afɔɖeɖe akɔ ge ɖe EC ƒe edɔwɔƒea ma. Aleke wòakɔ nɔ yi le egbeŋkekea dzi? Mía ahe ya kple bubu geɖewo akɔ vɛ na mi. Honourable Benjamin Kɔmla Kpodo, míedi ŋkekea ƒe dzɔgbenyui ɖesiaɖe hã na Ho Central. Ke mlɔeba Honourable James Klutse Avedzi eyi ke nye Ɖɔkta, mí. Mie enyi ba ne tɔxɛ ɖe e di ŋka ƒe dzɔgbenyui ne yɔ MP wo katã be ne eme kɔ le bubluɔ do ŋdi ya age ɖe EC ƒe dɔwɔƒea ma viɖe geɖe wa ado tso me na mi katã abe leke ko mi di ene. Ke mia yi dzi kple miaƒe motivational quotes wo alo nu yiwo ke nye ŋgbledenyawo mi he vɛ ne mi le wɔna dzi e gbeawo tso gbea egbetɔ hã eka yi ale. Gbã e nufiafia ya ka tso e mia da ɖeka gbɔ le gbɔgblɔ be. I never dreamed about success, I worked for it. Enya ma nye nya nyui ɖe. Mía ame geɖewo atafatse zi 6.6.700 nye be míetsɔ mɔnukpɔkpɔ katã be ne nya ku drɔ̃e ko la, be ele ele abrotsi gbe ko la, mi bu xexeme seɖoƒe mi. Ele mikɔ taɖodzinuwo ƒete kɔ da ɖe drɔ̃e kuku dzi be ne nya ku drɔ̃e ko evɔ evɔ. Gake ya dada na mi se gɔme be ɖe wòdze be míahe kutri kutri kuku ata fifia aƒe atɔ adzidzedze kpɔkpɔ atɔ asu mía si. Eya ta nenye be li mía nɔvi yiwo ke vevitɔ nyɔnuwo atso ko ayi ɖe sɔleme be yele mɔ kpɔ be sɔfo nedo gbe ɖa ɖe ye ta ao. Me nenemae dzidzedze kpɔkpɔ va le anyigba dzi o. Ɖe wòdze be nàwɔ akutrikukuwo ke èbia Mawu sodza be wòakpe ɖe ye ŋu ado gbe ɖa be yeƒe asime dɔwɔwɔwo ɖi Mawu neyra ɖe edzi. Eya ta enya ya meka edzi be enye nya gã aɖe ke nyigba kpolo sia míabu tame tso ŋu be Womakɔ drɔ̃e kuku ko abu be eyae nye dzidzedzekpɔkpɔ o, ke boŋ ele mía aku kutri ata fifia, aha fifia nyuie hafi dzidzedzekpɔkpɔ ma wòate ŋu asu mía si. Eveliae nye be, eyi me dim míka lé ŋku ɖo enye be, How we spend our days is of course how we spend our lives. Nyateƒee, nenye be èlé ŋku ɖe míaƒe afɔɖeɖewo gbeawo tso gbe ŋkeke me ne ŋkeke mea, ele ke mínya Minya zã miaƒe ŋkekewo ko la, nenema mizã miaƒe agbenɔƒe ŋkeke hãe. Nenema tutututu wòle. Naneke, tɔtrɔ ɖeke mele eŋu o. Eya ta nenye be mèzã woƒe agbenɔƒe ŋkekewo nyuie ɖe oa, e, meka ɖe edzi be nenema ke ko wòava tso na kplo le mɔ dzi. Eya ta ame tsitsiwo gblɔe be agbe ka didia ame ŋutɔ henɛ. Mía ŋutɔe awɔe hafi wòanyo. Eya ta nenye be afɔɖeɖewo wɔ wo katã wòa gɔdɔgɔdɔgɔdɔgɔdɔgɔdɔgɔdɔa, ke nya be ɣeyiɣi ɖe gbɔa, agbe hã ava se veve. Eke mi ame tsitsiwo gblɔ be wobe ena asi kese ɖeko akpɔe ko abe agbe le dzi dze na agbe gake la agbe ma dze dzi na wò ke ena asi kese ele vevie ɖe. Ke mlɔeba you only live once but if you do it right once is enough. Eya nye nya ɖe. Mi ame ɖewoa Ŋkekea ƒete alo xexeme ƒe mɔzɔzɔ ke ƒete mi nɔ kaka ku tsɛ la, mi bui be la ŋkekea mesugbɔ ne mi o. Ɣeyiɣi ke wòdze be míenɔ anyigba dzi alo nu yiwo katã wòdze be ne míewɔ le anyigba dzia, mede na mí o. Gakea, wokale ŋku ɖo dzi na mí gbe le ŋugbe le enya yiwo ke nye ŋugbledenyawo me be, ŋkeke ɖeka alo ɣeyiɣi ɖeka me ko mía mɔnukpɔkpɔ sua mía si be míazɔ xexea me va yi. Eye nenye be míenɔ agbe nyuie ɖe la, Mía azɔ ŋkeke ma asu ne mí. Ne mínya ku tsɛ ko la, míada akpe ne Mawu be o eƒe ke si na meva nɔ anyigba ke dzi la, eƒee ede nam be nu sia nu yi ke di mele la, asinye ke ɖe eŋu. Ame ɖewo ku vɔ hã woganɔ bubu be, O, eɖo ŋu be Mawu naka na mɔnukpɔkpɔ vi ɖe ya, ɖewohĩ yeaka wɔ nu ya, aka wɔ ekema. Gake ya ŋugbledenya hã gale ŋku ɖo dzi ne mí be ŋkeke yi ke su asiwò le anyigba dzi ko la, ne ènɔ agbe nyui ɖe ko ame ka ɖe edzi be axɔe de eme, akɔ kafukafu ƒe dodoɖedzi na Aƒetɔ be eƒe amenuvevewoa eli tegbee ɖe ye dzi eye wòade na wò blibo. Eta eyae nye ŋugbledenya ɖeka vetɔ̃ yome dzie makɔ ada ɖe mia gbɔ. Míaxɔ dometsotso kpui aɖe ne mítrɔ gbɔ va wɔna bubuwo míatu ɖe edzi abe leke ko minye ene. Daanyewo kple fonyewo katã le tokpɔ me kple mí klitsa ŋdi abe wɔnawoa wòaɖo mia gbɔ abe leke ko midi ene. Mekae teƒe ɖeke kura o. Avenɔ TV atrɔ agbɔ va. Míaƒe nukpɔla veviwo mí etrɔ gbɔ ale be ɣeyiɣia de be egbe ƒe nyadzɔdzɔ alo agbe ŋdi ƒe nyadzɔdzɔwo na aɖo mia gbɔ. Ke mí ame yiwo ke ahe nene ƒe nyawo vɛ na mia ŋkɔe nye Dziedzɔm Happy Dara kple. Yaw Dzɔgbenyɔe Bonsu. Azɔ mía age ɖe nyadzɔdzɔ dzi kpata zi ɖeka enumakea. NDC dunyahehea ƒe ame yiwo ke nye sewɔtakpeƒe me la alo ame yiwo ke le sewɔtakpeƒe me le NDC dunyahehea ƒe agbalẽ dzi nye MP Parliamentaries wo ezɔ azɔli egbea eyi ɖe EC alo akɔdanyadzikpɔƒea ƒe tanɔƒe hena nuƒoƒo kple akɔdanyadzikpɔƒea be wòaɖe woƒe dzimedzidziwo agblɔ nɛ be wòawɔ yewoƒe dzidziwo katã na yewo. Ke. Ke le nyanuawo ede dzesie be le yewoƒe nuwɔnawo katã me ahiã vevie be yewo aɖe zɔ age ɖe EC alo akɔdanyadzikpɔƒea ƒe tanɔƒea kple susu be nusianu yi ke yewo dzia ne yewoƒe asi na akee. Le bubutɔ e ɖaƒamekpɔ Nelson ƒe nyanua ede dzesie vevie be le zɔliwo katã ke zɔm alo dodo ɖe ablɔdziwo katã ke edzim le dukɔ me yi ke NDC dunyahehea wɔwɔ mea yewo akpɔtɔ anɔ ewɔwɔ dzi. Yewomedi be alo NDC dunyahehea ƒe tanɔƒea mate ŋu anɔ anyi kpo yi ke EC alo akɔdanyadzikpɔƒea na akpɔ wo be yewo ko ɖeko yewoli alo ɖe yewome ɖeke mesem o. Eyata ehiã vevie be yewoatso aɖe afɔ adodoea yi ke akpe ɖe yewo ŋu be nusianu yi ke dim yewolea, yewoƒe asi na aka nenem ƒe nuawo. Ke ede dzesie vevie be Zi ale yi ke NDC dunyahehea ƒe dzinɔlawo ezɔ azɔli le dukɔ ƒe akpa geɖewo gake akɔdanyadzikpɔƒea megblɔ nya aɖeke tso eŋu o. Ke le egbeŋkekea dzia, yewo abe sewɔtakpeƒeyilawo hã, yewo azɔ azɔli ma alo azɔ age ɖe EC alo akɔdanyadzikpɔƒea ƒe tanɔƒe be yewo aɖe yewoƒe dzimedzidziwo agblɔ nɛ be wòawɔ nu yiwo ke tututu dzi yewo la na yewo. Eyi dzi hã be yewo azɔ zɔli nenema ke hã yewo enya kɔ ge akɔ yi ɖe ʋɔnu gake hafi yewo ayi ɖe ʋɔnua, azɔlia zɔzɔ hã ehiã, ele vevie, edze be yewo azɔ zɔlia ne meɖe ɖe mɔ hafi yewo adze gbagba age ɖe tanɔƒea alo ayi ɖe ʋɔnu kple susu be enya me alo woaku nya me na yewo. Le nyadzɔdzɔ bubu mea, NPP dunyahehea bu fɔ alo bu naza ɖe NDC dunyahehea ŋu be nu yiwo katã dzɔdzɔm le dukɔ me alo edzo yiwo ke asiwo bim le dukɔ mea, NDC dunyaheheawoe ede megbe na nenem ƒe edzobibi alo asiwo ƒe dzobibi le dukɔ me. Ke wo ede dzesie vevie be le kɔsiɖa yi va yi mea, wo lé ame aɖe le Amuga nutoa me yi ke wo ebui be enye NDC dunyahehea dzi nɔlawo dometɔ ɖeka ye wo ede dzesie bu naza ɖe ŋu be eyae nye ame yi ke de megbe na adzo asi yi ke ebi dzo le Kantamanto le Ege nutoa me ale be wo eli ɖe nenem ƒe nua ta. Ke Aƒenɔ Akosua Menu ame yi ke nye National Youth Authority Nunɔla na NPP dunyahehea eɖi ɖe go vevie be NDC dunyaheheawoe ede megbe na nenem ƒe edzo bibiwo katã le míaƒe nuyiwo ke dzɔdzɔma me ale be eɖi ɖe go be ame yi ke nye zimenɔla na NDC dunyahehea abe bubutɔ Ame yi ke nye dunyahehea ŋunɔla ƒe zimenɔla Samuel Ampofo, ame ma ƒe nyanua eɖe nya ɖewo ɖe go gblɔ be yeawɔ nya ɖewo alo awɔ nu vevi aɖewo dukɔmetɔwo ke le nya ma nu hã ede dzesie be nenem ƒe edzobinyawo hã ele eme eyata ye ede dzesie kplikpaa be NDC dunyaheheawoe ede megbe na nenem ƒe nu yiwo katã ke edzi yim le dukɔ me eyata yewoɖui wo dzi be ame aɖeke bubu meli ke nenem ƒe nu ma wɔm o ke boŋ woawoe. Vɔa le enya nua, Accra Mayor kple ame yiwo kpɔna edzotsinyawo dzi le dukɔ mea, eɖi ɖe go vevie be illegal connection yi ke edzi yim le ashiwo mea, ewɔe wɔe be ashiwo le edzo bim. Ke boŋua menye nu bubu aɖekee ewɔe be ashiwo le edzo bim le dukɔ me o. Eyata ehiã vevie be ame yiwo ke kpɔna nenem ƒe nyawo dzia, woa age ɖe ashiwo katã me le dukɔ me a aɖɔ nenem ƒe nuwo ɖo yi ke awɔe be edzo binyamawo ɖeke maga adzɔ azɔ o. Bishop Samuel Ben Owusu yi nye nunɔla na ame yiwo ke nye United alo UN International World Peace wo ede dzesi vevie be ehiã vevie be Ghana sewɔƒemenɔlawo na aɖo ɖokuisi numekulawo be woa aku akɔdaametsonua me kple susu be woahe nyateƒe aɖe go yi ke ahe ŋutifafa blibotɔ ava dukɔ me. Le eƒe nya nua, ede dzesie vevie be nu yiwo ke nye NDC dunyaheha ƒe nuwɔnawo le ŋkeke yawo me kple azɔliawo zɔzɔ alo dodo ɖe ablɔdzi yawo katã etsi tre ɖe dukɔ ƒe ŋutifafa me nɔnɔ ŋuti. Eyata hafi nuŋɔwo nu natsia, ehiã vevie be ɖokuisinumekulawo na akpɔ nenem ƒe nua me. Eyata edui ɖa be woadze gbagba aɖo ɖokuisinumekulawo be woaku akɔdametsonuawo me nyuie ahe nyateƒe aɖe go be ame sia ame na ase eme be dukɔmeviwo ƒe dzi na afa. Nenema kee ŋutifafa yi ke dzi mí le alo ƒo ke ɖe dukɔ me tsã, wòagagbugbɔ aƒo ke ɖe dukɔ me adodoe. Rev. Doctor Charles Ajina Asare egblɔ be Minister of State 40 sɔŋ alo 80 yi ke wo eɖo ɖe dukɔ mea mede mía dzi o alo nane yi ke me ede dukɔ dzi ye wònye. Le eƒe nya nua ede dzesi hã be ame 40 sɔŋ yi ke wo eɖo ɖe Ghana dukɔ mea, Ghana dukɔ ele sue enye dukɔ yi ke me elolo fũu ne wɔ ahiã minista 40 sɔŋ be woa awɔ dɔ le eme o. Eyata enye dukɔ ƒe kesinɔnuwo alo nunɔamesiwo dome gbegblẽ wo dometɔ ɖeka ko. Le eƒe nya nua, ede dzesii be dukɔ ƒe kesinɔnuwo nye nu tɔxɛ aɖe yi ke wòdi be dukɔa na azã ɖe nɔnɔme nyuitɔ ŋu yi ke ahe enu geɖe yi ke nye nu nyuiwo ava dukɔ me na mí. Ke le eyime ke wò eƒo nua, ede dzesie vevie be ehiã be dziɖuɖu na adze gbagba aɖiɖi nenem ƒe minista yawo dzi akpɔtɔ le woƒe dɔwɔwɔ me kple susu be dukɔ ƒe nunɔamesi geɖe maga abu alo womagaze ɖe madzemadze dzi to nenem ƒe mɔwo dzi o. Eyi dzi hegblɔ be ehiã vevie be dukɔ na azã eƒe nunɔamesiwo nyuie alo to mɔ nyuitɔ ŋu yi ke womagava no ega dom le gbetadukɔwo me loo alo awɔe be dukɔ nazu efe dukɔ o. Ke boŋua, enu suetɔ kekeake yi ke le dukɔa shia, ehiã vevie be wòazãe ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu kple susu be wòate ŋu akpɔ nu geɖe tso eme. Ebe abe eye dukɔmevi enea, ehiã vevie be yeabia alo anɔ mɔ kpɔm na dziɖuɖu ƒe dɔwɔwɔ ƒe metsonuwo be wòanyo le dukɔ me. Eya ta wòle aɖaŋu yawo katã ɖom na dziɖuɖu be wòate ŋu adze gbagba awɔ ɖɔɖɔɖo le akpa mawo godzi me. Ke ne míge ɖe míaƒe asitsanyawo gomea, Ghana Union of Trade Association, GUTA, he woƒe vevesese kple nuxaxa geɖe fia tso ale si dzo le bibim le woƒe asitsaƒewo agbadre. Eyi dzi egblɔ be ne yewolé ŋku ɖe Kantamatu Kaneshie sia kple bubuawo ŋuti la, edzo gblẽ nu le teƒe ya yi ke wɔe be yewoƒe asitsanyawo kple ganyawo woɖiɖi va anyigba le dukɔa me. Ke numekuku ɖee fia yewo be dunyahexeamenɔla aɖewo wonye ame yiwo ke da megbe na edzobibiawo le yewoƒe asitsaƒeawo. Ke le go bubu mea, agbledelawo xa nu tso nume dzɔdzɔmenunyalawo ƒe nuhehe ɖe go ɖe woƒe agblemenukuwo hehe yi ɖe ŋgɔ dzi. Wogblɔ be nuku yiwo ke dzɔdzɔmenunyalawo wotrɔ asi le eŋuti be yewo woate ŋu aƒã akpɔ dzidzedzea, numekuku ɖe fia be le yewoƒe agbledede me le nuku yawo zazã mea, nukuawo meva nyo nyuie ɖe o. Ke Aƒetɔ Ibrahim Akalbila, ameyike nye coordinator na Ghana Trade and Livelihood Coalition ƒo koko na dukplɔla be wòana enumekulawo alo ati ame yiwo ke kpɔna míaƒe nukunyawo dzia, woage ɖe eme aku nya me nyuie eye woahe ŋgɔyiyi blibo akɔ ge ɖe míaƒe agbledenyawo me kple susu be ɖoɖo yi ke wowɔ ɖe Planting for Food and Job Programs ŋu le dukplɔla ƒe ɖoɖo nua, wòanye nu yi ke ayi ŋgɔ le dukɔ me. Ke ne míge ɖe míaƒe Afrika dukɔ mea, Algeria adze eƒe COVID-19 ƒe atike dodo gɔme le January. Aƒetɔ Abdelmadjid Tebboune, ame ke nye dukplɔla na Algeria, eɖee gblɔ be COVID-19 ƒe atikea yewo adze yewo tɔ dodo gɔme le January me. Togbɔ be African nation aɖeke mete ŋu tɔ asi coronavirus dɔlélea ƒe atike yi ke woado dzi oa, yewo le eme kpɔm be January ma yewo axɔ atikea dodo. Ke numekuku ɖe fia be le Algeria edɔlélea yi dzi va ɖo ame abe 100,000 eya nye yiwo ke xɔ dɔlélea ke ame yiwo ke trɔ megbe tɔ dɔlélea ma wole 2,666 ye wonye ame yiwo ke trɔ megbe le Algeria dukɔ me to coronavirus dɔlélea me. Ke ne mige ɖe gbetanyawo gomea, US dukplɔla Joe Biden xɔ eƒe atikedodo gbãtɔ yi ke nye COVID-19 ƒe atike yi ke woɖe ŋkɔ na be Pfizer COVID-19 ƒe atikea. Exɔe eye woɖee fia le enukpɔmɔwo dzi dua dza katã kpɔ eye wògblɔ be yewɔ esia kple susu be US alo American. Dumeviwoa, woate ŋu akpɔe be atikea menye enu yi ke ko wònye nazãbubu, ke enye nu yi ke nyo wòle be ame sia ame nadoe. Ke eƒe kpeɖeŋutɔ yi ke nye Mike Pence, eya hã xɔ atikea. Ke housekeeper alo house speaker na White House, ame yi ke nye Nancy Pelosi, eya hã xɔ atike. Ke numekuku ɖe fia be ame 500,000 le Amerika dukɔa me axɔ atike dodo la. Ke ne míyi ɖe edzia, US dukplɔla xoxoa Donald Trump he nya ɖe ɖe go. Egblɔ be exɔ yiwo katã henye dua ƒe xɔ le US dukɔ mea, enye teƒe yi ke ne be wolé ŋku ɖe nutata yiwo ke le teƒe ma alo xɔa ƒe tutu ŋua, eɖe vevesese kple efukpekpe yiwo ke me amewo to alo dzizizi yi ke dukɔ he va na dukɔ bubuwoa, wonye nɔnɔmetatawo le fi ma ta. Yele mɔ kpɔm be exɔ bubu ɖe sia ɖe ke woagatu yi ke anye US dukɔa tɔ alo ƒe dɔwɔƒea tɔa, wòanye nu yi ke anya kpɔ. Togbɔ be eƒe Nuhehe ɖe goea nye dzidzɔkpɔkpɔ na dumevi geɖewo alo Amerikan vidzidzi geɖewoa? Geɖe bubuwo hã wokpɔ kuxi tso eya ŋu eye wofa konyi vevie tso Donald Trump ƒe ɖoɖowɔwɔ ya ŋuti. Eyae nye míaƒe egbe International News alo gbetanyawo. Ke míayi ɖe edzi kple Today in History, egbeŋkekea ƒe nyadzɔdzɔwo. Ne mí ge ɖe egbeŋkekea ƒe nyadzɔdzɔ mea, enu geɖewo dzɔ le eƒe yiwo ke va yi me. Eye ne mí lé ŋku ɖe míaƒe Ghana dukɔa mea, enu ma di be ya ado ta ɖa. Ke ne mí ge ɖe Somalia dukɔ mea, le 1997, Dukplɔla yi ke ƒe ŋkɔe nye Hussein Mohammed Farah Aidid, ame yi ke wodzi le August 16th, 1962. Wodzii le August 16th, 1962. Enye ame yi ke to eya kple fofoa ƒe aʋawɔwɔ mea, woɖu US ƒe aʋalɔgoewo dzi eye to ema mea, fofoa trɔ megbe le 1995 me, which is 15th June, eyae nye ŋkeke si fofoa trɔ megbe eye wotsɔ Hussein Mohammed Farah Aidid tsɔ ɖo dukplɔla le Somalia dukɔ me. Ke le ɣeyiɣi ma ke me alo ƒe ma ke mea, 1995 mea, Husseini da asi le ezia ŋu be ŋutifafa nanɔ dukɔa me elabe numeɖuɖu alo masɔmasɔ ge ɖe eya kple ame yiwo ke le hoʋli le ezia ŋuti dzi yi ke wɔe be medi be masɔmasɔ ya nagate ŋu ayi dzi o ta eɖe asi le zia ŋuti kple susu be ŋutifafa nava Somalia dukɔ me. Eye ne míva míaƒe Ghana dukɔ me egbea, enu ma hã ele ta dom ɖa. Ne míge ɖe míaƒe dukplɔlawo alo dunyahehawo domea, leke míle ekpɔmee? NDC, NPP, enu ma ke dzɔ le Somalia dukɔ me. Ke dukplɔla yi ke nye Husseini Mohammed Farad Aidid-a, eɖe asi le zia ŋuti kple susu be ŋutifafa nava dukɔ me bliboe. Ta ne mílé ŋku ɖe míaƒe dunyahehawo mea, enu yi ke le dzɔdzɔ le Ghana egbea, alekee nye nye kple wò susu? Mina míasrɔ̃ Husseini Mohammed Farah ƒe afɔɖeɖe eye ame yi ke tututu ezia dze na wòaɖe asi le zia ŋuti be ŋutifafa anɔ anyi le dukɔ me. Nenye be Husseini ate ŋu awɔ eya, ke nu yi ke le dzɔdzɔ le Ghana yi ke dzɔ le Somalia hã va yia, ate ŋu a anɔ bɔbɔe be ame yi ke nye dziɖula woaɖe asi le ziawo nɛ ne wòayi ɖe edɔ dzi. Eya nye Today in History alo Egbeŋkekea ƒe Nyadzɔdzɔ. Ke matsɔ awu enu hafi míayi ɖe míaƒe lãmesẽnyawo gbɔa, míaƒe lododowo le ʋegbe me. Medi be makɔ ɖeka ko akɔ da ɖe ŋkuwò me ne nàtsɔ aziɔ wò mɔzɔzɔwo le ŋkekea me. Ke eyi ke ŋu madi be míalé ŋku ɖa eya nye be, zi gã menye fia o, zi gã menye fia o. Le míawo míaƒe eʋedomegbe mea, míbe kpukpo gã menye fia o. Dukɔ bubu me be zikpui gã menye fia o. Yi ke fia be ezi ate ŋu anɔ wò aƒeme abe fia ene. Ezi ate ŋu anɔ wò aƒeme gake màte ŋu aɖo wò ŋutɔ ɖokuiwò efia o. Yi ke gɔ̃ hã gafia be atɔ nye dukplɔla, atɔ nye nunɔla aɖe le teƒe aɖe yi ke position alo ɖoƒe aɖe dze be woatsɔ na wò. Togbɔ be edze na teƒea hã, wò ŋutɔ màte ŋu atsɔ ɖokuiwò ada ɖe teƒe ma o. Ame aɖe koe ate ŋu aɖo wò fia alo atsɔ wò ada ɖe teƒe ma. Ta ne mílé ŋku ɖe nu yiwo ke le edzi yim le míaƒe dukɔ mea, zikpuia nya li. Ame aɖe be yee ɖu dzi, ame aɖe hã be yee ɖu dzi. Zi enya le dukɔa me, gake ame aɖeke ŋutɔ mate ŋu aɖo ɖokui fia alo atsɔ ɖokui ɖo ɖoƒe yi ke wòle be wòanɔ o. Ame aɖe koe ate ŋu aɖo fia, ame aɖe koe ate ŋu afia teƒe wò, afia afɔɖoƒe wò, ame aɖe koe ate ŋu atutu wò ɖo ɖe teƒe ɖe kple susu be wò hã wòate ŋu akpɔ ŋgɔyiyi le agbe me. Ta eya nenye míaƒe enuxlɔ̃nya le ŋkekea me be zi gã meɖuna fia o alo zi gã menye fia o. Akpe na mi. Mía ayi ɖe edzi kple míaƒe lãmesẽ nyawo. Nukpɔla veviwo, mía age ɖe edzi kpla kple míaƒe lãmesẽ alo míaƒe nuɖuɖuwo ƒe nuvanyenye, nu yiwo ke wowɔna na mía. Mía agalé ŋku ɖe eɖe ŋuti egbea ke le egbetɔ mea, mía alé ŋku ɖe nu yi ke nye tomatoes, tomatoes ƒe nuvanyenye. Ne mí tomatoes ɖum ɖe, nu kawo wòwɔna na mí le míaƒe lãme? E, míalé ŋku ɖe eŋuti egbea. Ke ne míekpɔ tomatoes-a, míakpɔ be amenyinuwo le eme zã yi ke enana be míaƒe lãme nɔna nyui ɖe fine. Ale be vitamin C, potassium, vitamin K kple bubuwo katã wole tomatoes me. Ne èɖuma, amenyinu mawo ano lãme awɔe be àno tsitsim nyuie, ana nu kpɔkpɔm ale gbegbe. Nenemae ne tomatoes ɖuma, Nu mawoe kpɔ ge nèle le emee ma. Le go bubu me hã, àkpɔ be protein hã ele tomatoes me. Nenema kee etsi. Etsi sugbɔ ɖe tomatoes me aleke gbegbe. Wona mínya be, alo ɖɔkitawo na mínya be míano etsi sugbɔ no alo ne mítsi no etsi sugbɔ ɖe míaƒe lãmea, dɔléle kutsetsewo mate ŋu akpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o. Gake ne míto lé ŋku ɖe tomatoes ŋua, àkpɔ be tomatoes etsi agbɔsɔsɔ yi ke le emea nye 95%. Ye ele eme. Eya ta ne èɖu mea, efia be etsi eyim ɖe lãme na wò zã ta awɔe be woƒe lãme anɔ nyuie mlɔmlɔmlɔ yi ke awɔe be dɔléle kutsetsewo hã mate ŋu akpɔ ŋusẽ ɖe dziwò o abe ale yi ke ne mèɖu mo alo nèli ko dɔléle ɖe na alé wò ene. Ke le go bubu me hã, ne mílé ŋku ɖe tomatoes ŋua, nenye be èɖu mea, atsua ɖi ne ɖum ko èɖu ɣesiaɣi, eko tadi, eko nu ɖesiaɖe ɖuɖu mea, àkpɔ gbɔ be. Awɔe be míaƒe gbalẽ, ewɔ na míaƒe gbalẽ me nazrɔ̃, míaƒe gbalẽ me nazrɔ̃ mlɔmlɔ, anɔ dzo dam, anya nu kpɔkpɔm. Ta eye nenema ke wògawɔna ŋutigbalẽmedɔlélewo abe ne woƒe ŋuti fi ɖe ƒlo alo fi ɖe tse ku kple nuwo katã. Ne tomatoes ɖum ɖe ɖoɖo nyuitɔ nua, awɔe be dɔléle, ŋutigbalẽmedɔléle mawo katã woadzo yi ke wò gbalẽ me azrɔ̃, anya nu kpɔkpɔm. Ame ɖe agblɔ be ami ɖe nètsi tsi kpo tomatoes koe ma ɖum nèle. Ta ehiã be míanɔ tomatoes ɖum anɔ ɖum kple susu be wòate ŋu ana mí nenem ƒe nuawo. Ke tomatoes-a egawɔna cancer hã. E, le tsɔ yi va yia mílé ŋku ɖe míaƒe nuɖuɖu aɖewo ŋuti ye míde dzesii be nenem ƒe nuɖuɖuawoa wo ewɔna cancer. Ke le eya me hã, tomatoes ewɔna kansa. Eya ta míde dzesii vevie be le míaƒe nuɖuɖu geɖe mea, wodana kansa dɔ alo ne míɖu eme atraɖitɔe, ewɔ ge be kansa mete ŋu gege ge ɖe lãme na mí o. Ta ehiã vevie be míanɔ míaƒe nuɖuɖu yawo ɖum anɔ ɖum kple susu be kansa mate ŋu akpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe lãmewo dzi o. Ta ehiã vevie be míanɔ ɖum aleke gbegbe. Nenema ke hã, ewɔnɛ be edzidɔ Edzidɔ ŋu tsona. Ne edzidɔ le ame aɖe dzi o, tomatoes ɖum a, eɖu dɔ, edɔ megate ŋu eyina ɖe edzi alo gasesẽna abe aleke ne li ko wòasesẽ nɛ ya atraɖitɔe ao, megate ŋu ewɔna nenema o. Enu geɖewo gali wòwɔna, ewɔnɛ be nàte ŋu akpɔ nu nyuie. Ne tomatoes ɖum hã, aklo wò ŋku dzi na wò be wò ŋku dzi katã nakɔ, nànɔ nu kpɔm nyuie. Edana diabetes alo suklidɔ. Abe etsɔ hã mílé ŋku ɖe galik kple onion alo sabala ŋutia, míkpɔe de dzesie be wodana suklidɔ. Ke tomatoes hã enye wo dometɔ ɖeka yi hã dana suklidɔ. Eya ta ɖeko hiã vevie be míano nenem ƒe nuwo ɖum kpɔ ke wòana be míate ŋu ano ŋusẽ alo amenyinuwo kpɔm le eme yi ke wòate ŋu awɔe be míaƒe ʋumekpoxɔnuwo nate ŋu awɔ vu dɔlélekui geɖe yiwo ke gena ɖe lãme na mí. Le go bubu me hã, ne míekpɔe be tomatoes ɖuɖua, enana be míaƒe susu me wokɔna. Ne tomatoes ɖum awɔe be wò susu me akɔ. Dɔléle kutsetse ɖe sia ɖe ke le. le susu me nu ado ɖa awɔe be wò susu nanɔ ŋu lém kabakaba. Ta ame yiwo ke nɔ ŋlɔm be alo ŋlɔna nu be kaba ne wokpɔ nu fifi le hã woŋlɔe be, ne wose nya ɖe fifi le hã woŋlɔe bea, anyo be mianɔ tomatosi ɖum ɣesiaɣi. Ɣesiaɣi ne miɖu nua, awɔe be nuwo katã naɖe ɖa, miaƒe susu nanɔ te ŋu, ne mianɔ nu lém ɖe tame, susua nanɔ ɖaɖam anɔ dɔ wɔm kabakaba ale gbegbe. Ke tomatosia, mi eɖunɛ, gake edze be míaɖui ɖe ɖoɖo nyui aɖe ŋu. Vɔ hã, wome e le enya nua, nenye be enu ɖu ge alo enu ɖa gea, ehiã be nuyi tutu ɖa ge nèlea, na kple enu agbɔsɔsɔ yi me ke ɖa ge nèlea, nàkɔ tomatosia ɖe ŋku ŋuti. Mègaɖui wɔ sugbɔ alo e mègakɔe wɔ asugbɔ wu e nuɖuɖu alo aleke na aɖui o. Mi ede dzesi alo yevuwo na mi nya be too much of everything is bad. Too much of everything is bad yi ke nye be enua hã nusianu yi ke nèwɔna wòsuna gbɔ akpa hã enye nu gbegblẽ. Eya ta edze be mía aɖui ɖe ɖoɖo nyuitɔ ŋu. Nenye be detsi ƒo ga nanya leke nàkɔe, ne tadi wɔ ga anya leke ne nàkɔe be wòate ŋu ade mía dzi. Ke hã mí ede dzesi alo míede dzesie be tomatosi nenye be èɖum akpa alo ne ebe yeaƒo detsi viɖe hã nèkɔe zã Alo nèkɔe wòsugbɔ wu nu yi ke nèɖu alo nu yi ke nèɖa, wode dzesii be eva zuna aɖi alo poison. Wobe too much of everything is bad. Ta ne èkɔe wòsugbɔ akpa alo nègaɖui wòsugbɔ akpa hã, ate ŋu azu poison ɖe lãme na wò. Poison ma metsonua, nu yi ke kpɔ ge nèle hafi anya be poison alo tomatoes ena ye poison enye be ne èɖui wòsugbɔ akpa, etea nu ɖum vevie alo ano nu ɖem, ano nu ɖem. Efia be tomatosi ɖui sugbɔ akpa ate ŋu ana wò diarrhea alo nugodo dem kabakaba tso atraɖitɔe yi hã ate ŋu ana wò. Eya ta ehiã vevie be míaɖu nuwo katã ɖe ɖoɖo ŋu, ɖoɖo nyuitɔ ŋu, adodoea ŋu be wòawɔ dɔ deditɔ le míaƒe lãme ke boŋua magava he dɔléle bubu aɖeke avɛ na mí o. Ta eya ŋutie mílé ŋku ɖo le egbetɔ me. Eke mía aga age ɖe edzi ayi ɖe dometsotso kpui aɖe ko ne mígbɔ. Wɔna bubuwo gale tome mía ahe vɛ na mi. Lelele, ha vivi aɖe le asinye, medi be madzi na Venɔ TV. Ha vivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music, mekpɔ na Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Akpe míetrɔ gbɔ va meka ɖe edzi be manye nyatoɖoeme aɖewo yiwo ke wohe vɛ ne mi tso nyadzɔdzɔwo ƒe akpa dzi le xexeme ƒe dzogoewo katã. Nenemae wòle le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ale be míeda akpe na wò be nɔ mía gbɔ tso wɔna ƒe gɔmedzedze va ɖo le yiwo tutu ɖe edzi anɔ ŋu abe leke ko míele gege ɖe Blunya ƒe ɣeyiɣiwo mea, edze eye wòdzɔ be Míawɔ asitɔtrɔ atsiaka kple míaƒe ʋu dɔwɔƒeawo yi ke nye MMTTU tɔwo kple GPRTU Protoa kple tɔ yiwo ke ko kɔ mía nɔvinɔviwo tso teƒe ɖe ayi ɖe teƒe bubua. Ele mí wɔ ɖoɖo kpli wo ade ɖa ɖe te ne woakpe ɖe ɖoɖo kawo wɔ Be afɔku yiwo ke doa mo ɖa. Drɛva geɖea ne ayi kaba ne agbɔ kaba, ewɔe be kaka naye ko kplo woakɔ ʋuɔ kɔ ƒu anyi atsrɔ̃ amewo ƒe agbe. Mía awɔ ɖeka kple GPRTU of TUC, Protoatɔwo ƒe nyanuɖela yi ke nye Aƒetɔ Awilo Atipo, Atito ele ele mía tsaka kpli le ho akpɔe ɖa be ɖoɖo kae GPRTU branch wɔ le ho kɔ kpla ne míaƒe drɛva yiwo ke zɔ ho kple Accra mɔa ale ke wòkɔ lɔ gbɔe. Eye wo edze be míasi ke ɖe Aƒetɔ Awilo mí Aƒetɔ Awilo mí da kpena ɖe woƒe ɣeyiɣiwo ta eye mí he va Venɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Yo, akpe ŋdi ɖe mi. Ya, akpe mi xɔ agbe ŋdi na o. Yo, Aƒetɔ Awilo, mi de dzesi be zi geɖe nenye blunya alo azãwo ɖuɖu ɖo dzi alea, nɔvi geɖewo yiwo ke nye miaƒe ʋukulawo, wodie be ne woayi kaba, agbɔ kaba, asi siwo wotsi lorry stationwo ta ne woyi kaba ne wogbɔ kaba. Le ƒea ƒe blunya ƒe ɖuɖu mea, ɖoɖo kawoe miwɔ na drɛvawo? Ɖe miena nufiafia aɖewo Hehe aɖewo kɔ kpla ne mɔzazã le ɣeyiɣi veve ya me yi ke nye blunya ƒe ɣeyiɣie ma. Yo, akpe magado ŋdi na míaƒe nyaselawo katã. Nu ye va yi dzie nye be after the elections awoa, post election ŋɖowoa, eva na be tension high up. Ye ne ne study very well, amewo hã zɔ mɔ ɖewo de kple tɔwo va kpɔ woƒe ƒome kple woƒe lɔlɔ̃tɔwo ɖa. Ta ne kpɔ the enthusiasm that normally surround the Yuletide, I realize that it's not there at this particular celebration at the moment. Because me meva le kpɔkpɔ nye be tso le 18 9 va amewo nɔ míayɔ nɔ bibia be yewoada. But for so far, nyeme kɔ la aɖeke o. Eye ne ge ɖe station tɔ hã, we are always ready for this event. But nu ye mi le kpɔkpɔ be commitment a meva le at this particular time. Ya abisa wilo zi geɖea míede dzesi alo míekpɔe ɖe mía ŋutɔ ƒe ŋkume o nenye be ezɔ mɔ le ɣeyiɣiawo me be driver geɖewoa eduƒuƒu anɔ du dzi kplala ne ayi kaba ne agbɔ kaba gɔme be asisiwo le ɖoɖo ka mi wɔ ɖe nɔnɔme yawo ŋu driver yiwo ke ade aha vi ɖe nume hafi anɔ ʋu ku kple bubuwo ɖe enufafia kae le dzi yi na wo. Over the years, I realized that we have always built upon our technological know-how every year. That we the normal protocol say police open at we could make we are still educating them. Eye nu ye mi adopt for some time now. Anye be those days, ale ye ʋuwo no load vɔ woazɔ kabakaba va tu wo nɔvi le emɔ dzi ava nɔ ŋgɔ nɔ wa. Mi wɔ nu ɖe be ne va ɖo hafi nɔvi ye do ŋgɔ va ɖoa, you shouldn't be considered at all. You must be brought to book that why did you are arrive earlier than the car that loaded before you. Ta numɔ katã ele check na over speeding and other things. And with the police involved, the issue of alcoholism too has drastically reduced. Eye míakpɔ míaƒe lorry park zi geɖe nyana be ahabawo hã nɔ nu. Ne kpe of late ahaba ƒe dominance in the station a edidi. Ta magblɔe be ale the civic education is going on na ena nu geɖe didi eye míame driver hã ye yewo megale gege ɖe wo me ale o. Ye míagblɔ be womenya nu ɖeke o. Xoxoawo ke mi le zazã kple mi na those kind of refresher courses ɖewo wɔna be they should be aware of all the hazards of their driving. Yo, akpe nu bubu yi ke me de mi ka lé ŋku ɖe nye eʋu dzɔ alo fare transportation eʋu ɖoɖo eʋu dzɔ ga yiwo ke xɔna nenye be ƒe kple azãwo ɖo dzi la driver ɖewo zã mɔnukpɔkpɔ kɔ da ɖe eʋu dzɔ dzi tsɔ wu ele yi ke wòdze be no xɔ asikawoe le nenye be ame ɖe aɖo ʋu tso ho ava gɛa ho ɖe ne wòdze be driver no axɔ le asisiwo si alo passengerwo si. Ne mi ɖo ŋku dzi be ale COVID-19 ava eye government WHO wokɔ protocols vea, a lot of education has been sent around concerning the issue of transport. But currently, amagblẽ be increment ye government money through the Ministry of Transport couple of months back a ye koe gale existence ya eye na realize hã be fifia eʋu sugbɔ ta passenger anɔ anyi gbã eye pressure la va nɔ eʋuɔ dzia megali. But that issue of increment in terms of maybe wole celebration azã ɖe ɖum woye driver woada ɖe dzia megali and there are a lot of checks now. Eye ne kpɔ míaƒe receipt wo dzi hã mi change the way we put our receipt across. We call various leaders of associations or the unions woƒe numbers wo da ɖe afi ma be if there is any recalcitrant driver that is trying to prevent the law from working, woate yɔ. Ta magblẽ be this year in particular, increment at this time, yeah, is not visible at all. Yo, akpe ke hafi mía ada asi le wa gbedasi kae le asiwò na míaƒe ʋuɖolawo kple eʋukulawo katã do ŋgɔ na Blunya ƒe ɖuɖu. Gbãtɔ mana maƒo nu magblɔ na míaƒe driverwo be no take all the safety protocols that the COVID-19 has been aligned to. No consider na amewo do ʋua no make sure be woƒe nose masks woƒe various sanitizers are they are intact. The washing of hands should continue. Number two, me be magblɔ na ʋuɖolawo hã nye be they should make sure that they bring the drivers that are stubborn to book. They should report them to us so that the necessary measures of punishment will be meted to them in case they offend them. So ye nye nya yi magblɔ kom. Evelia alo tɔlia magblɔ nye be mina míaƒe nuwɔnawo nenɔ se dzi eye ne le se dzi koa, Mawu hã akpe ɖe mía ŋuti. Ya akpe tɔxɛ míeda na aƒetɔ Awilo Atito Lawrence, eya nye enyanuɖela na unions wo katã, Protoa, GPRTU kple yiwo katã le eho kple ege mɔzɔa. Aƒetɔ ya nye enuɖela ne wo ale mi da akpe be heya kple bubu geɖewo me. Aƒetɔ Awilo, mi de akpe na wo, mi di ga ƒe dzɔgbenyui kple You have just one minute remaining. Dzɔgbenyui ɖe sia ɖe na wo be wɔ ɖeka kple míaƒe nukpɔla veviwo. Meka ɖe dzi be nenemae míadze agbɔ ɖe sia ɖe akpɔe ɖa be míaƒe MTTU tɔwo hã yiwo ke le ho ɖe ɖoɖo ka wɔ le kple yiwo ke le aƒlawo ke ta katsi kple gologowo katã, míadze agbɔ akpɔe ɖa ɖoɖo kawoe wokɔ da ɖe mɔ dzi. Míaƒe drɛvawo ɖe, nenye be wolé wo ɖe, ɖeko woxɔ ekɔ 1 cedi alo 2 cedi ko evɔa, alo wodze agbɔ ɖe sia ɖe kpɔ gbɔ be ese kple ɖoɖo ewɔ dɔ. Eʋua ɖewo lia, woƒe afɔgowo menyo o. Taya yi ke le ʋua ta ezu sakora. Gake ne polisiwo wotɔ ame yawo tɔgbea, womelé ŋku ɖe nu ya ŋu o. Ke boŋ nunya do go le ʋua me va kpɔ kple license ʋu me ko la, ne $1 ke nya le me ko la, kufuɔ $1 nunya xɔe ko ke woŋɔ ble be afɔgo yi ke le ʋua ta menyo o. Ele nu lé ŋku ɖe nu yawo katã ŋu. Gake ya eye me ke ko mi le ge ɖe Blunya ƒe ɣeyiɣi mea, míadze agbagba ɖe sia ɖe be numekuku geɖe age ɖe ya kple bubu geɖewo me. Ele be polisiwo woafia nu mí tso nu yiwo ke woléa ŋku ɖe ŋu le míaƒe ʋuwo ŋu hafi woanɔ mɔdodowo zã kple susu be afɔku manyata le nu yiwo ke doa mo ɖa edzi aɖiɖi akpɔtɔ. Mida akpe ɖe mi ɖe ya kple bubu geɖewo ta. Meka ɖe edzi be miagaxɔ dometsotso kpɔe ɖe mitrɔ gbɔ va míakɔ egbe ƒe enyadzɔdzɔ bubu yiwo ke nye ato ɖe eme woa agakɔ vɛ na mi. Lelele. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Havivi aɖe le asinye. Medi be madzi na Venɔ TV. Ago na mi, ŋkɔnye nye Sarah Music. Mekpɔna Avenɔ TV ɣesiaɣi. Lelele. Ma. Nukpɔla veviwo, mi etrɔ gbɔ ale be migado wezɔ na míake va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ale be míage ɖe edzi kpla míagado dzigbezã tɔxɛ na ame yiwo ke dzigbezã ɖum egbea ale be egbea mi le Ghana dukɔ me, mía ŋutɔwo mía tɔe mi le dukɔ me, míado dzigbezã tɔxɛ na mía ŋutɔ míaƒe amewo ale be ame gbãtɔ le nyagbalẽ dzi egbea nye Samini. Samini, mía katã mínya Samini, mínya be haƒola wònye, Ghana musician gãwo dometɔ ɖeka ye wònye ale be edzina ha vovovowo abe high life, dance hall, reggae, hip hop kple bubuwo katã edzinɛ abe egbe ŋkekea dzia ye wodzi le egbe ŋkekea dzi ye wodzi le 1981 ye wodzi. Eya ta egbea mido dzigbezã ƒe ŋudzedzi ɖe sia ɖe nɛ le afi sia afi yi ke wòle. Mibia Mawu ƒe amenuveve nɛ be neganɛ nunya wòagadzi ha viviwo na mí ne míle míaƒe aƒewo me kple míaƒe teƒewoa, míanɔ dzi tsim anɔ wɔ ɖum ɖe edzi ɣesiaɣi. Ke ame vevelia hã enye Wiyala, Wiyala. Mía katã mínya Wiyala. Yi hã mínya be haƒola veviwo dometɔ ɖekae wònye. Edzina Afro pop. Etso Wa alo Upper East Region nenema kee. Eganye ehaŋlɔla hã. Edzina ha ɖe sisalagbe kple egbe bubu aɖewo me. Míedo dzigbezã tɔxɛ nɛ. Wodzi le 1986. Eya ta le egbe ŋkekea dzia, mí dzigbezã tɔxɛ dom na eya hã be Mawu nena nunyana geɖe be wòaga atsi ɖe edzi awu aleke wò ele tsã. Míage ɖe mía ŋutɔ míaƒe amugã nutoa me, afi ma ne míakpɔe ɖa be meke míado dzigbezã na egbea. Míkpɔ be le egbe ŋkekea dzia, wo edzi. Bubutɔ Benjamin Kɔmla Kpodo, ame yi ke nye sewɔƒeme yi la na Ho Central, egbe nye eƒe dzigbezã. Eya ta fi sia fi ke wòlea, mido dzigbezã tɔxɛ nɛ. Mawu ŋutɔ ne edza tsi kɔkɔe ɖe edzi be edɔ nu yi ke wɔm wòlea, wòaga ayi dzi awu ma. Ale be wo edzi le 1953, 1953. Ta nàbu ƒe ƒe nàkpɔ ɖa, etsi, gake egakpekpe ɖe mía ŋuti ta míadzi dzigbezã ƒe ŋudzedzi ɖesiaɖe ne eyama. Ke le go bubu me hã, Grace Amposa, Grace Amposa Ababio, yi hã mí edo dzigbezã nɛ, enye aɖu, aɖudɔdala alo dentist ye wònye. Ke egbea hã wòe dzigbezã ɖum eya ta mído dzigbezã tɔxɛ ne eyama hã. Ke ne míge ɖe míaƒe Ghana aboƒonyawo ƒe akpa dzi hã, míkpɔ gbɔ be Aƒetɔ King John yi hã dzigbezã tɔxɛ aɖe ɖum egbea. Ta mído dzigbezã tɔxɛ ne eyama hã. Míbia be Mawu nena ŋusẽe be wòagaƒo aboa na mí alo wòagaƒo bɔl-la agayi dzi tsɔ be leke wòƒomee wòagafia new kikiwo kple stylewo wòanɔ ɖeɖem na mí le míaƒe bɔlƒonyawo me. Ale be wodzi le 1988 ye wodzi le egbe ŋkekea dzi. Nenema ke nye Foli Adade yi hã bɔlƒonyalae wònye le Ghana, Ghana footballawo dometɔ ɖekae wònye. Wodzi le 1992 le egbe ŋkekea dzi. Mido dzigbezã bɔkɔ nɛ. Ke ame mamlɛatɔ le míaƒe agbalẽ dzi egbeae nye Aƒetɔ Lucas Abademula, ame enye Roman Catholic alo Romantɔwo ƒe bishop le Navrongo, Bolgatanga. Mi edo dzigbeza bɔkɔɔ nɛ bishop dzigbeza bɔkɔɔ na wò. Wo edzi le 1938 ale be edze gbagba etsi gake enye bishop Mawu ƒe amegãwo dometɔ ɖeka. Mibia Mawu ƒe yayra geɖe nɛ. Ke eyae nye ame yiwo ke mído dzigbezã na egbea, ale be eyae nye eya ƒe nu yi ke dzigbezã yi ke mído na amewo egbea ƒe nu. Wò hã ne dzigbezã ɖe le asiwòa, àte ŋu aɖo message ɖa be míaxlẽe na wò. Yo, akpe, meka ɖe edzi be ema nye dzigbezã. Meka ɖe edzi ŋtsɔ ma Kɔmla Gbɔtsu hã ɖu tɔ. Ee, eɖu tɔ. Le ƒedzinu asieke ƒe ŋkeke wui, ƒedzinu wuieve ƒe ŋkeke wuiasiekea gbe. Enye be mele ɖa yi va yi me. Ebe yi tɔ gbɔna ɖe eka yi yi. Oh, 31st December. Oh, wow. Ke mi eƒe wunu ɖa o kle ɖe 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 ɖe. Mege ɖe me kple gake. Ezu be dziɖulae menye ta. Ya, ale be nenema tututu le míaƒe nukpɔla veviwo ale be ne mi le tsitsi koa, wò ŋutɔ ènya be nenema mi le baba xoxoe kple tɔgbo xoxowo zu. Wogale bubuwo dzim tso keke me ɖe keke me. Eya ta ko dzi be nàwɔ ɖeka kple Avenɔ TV le Facebook, share page kple nɔviwo. Ayi ɖe YouTube eye wo katã akpɔ míaƒe wɔna vevi yawo. Medi be makɔ ame ɖeka eve etɔ̃ ɖewo woɖo gbedeasiwo ɖe mi tso Tɔ manyanu anya dukɔ me o, mía ahe ema ɖe dutoƒo ne mi. Ke le ema megbea, mía anɔ asi ɖe zi to. Gbãtɔa enye Dada Happy Dara be yi le mía kpɔm. Aha, oh Happy, ok, ele mía kpɔ, correct, correct, correct. Ale be Bernice Agbenya dzi be good job Avenɔ TV, ebe mi le dɔ nyui wɔ ŋutɔ Avenɔ TV. Mi le, me, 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 mele bɔbɔe ɖe kura o gakea, Ne ame ɖe wɔ nu nyui ko la, mi le mi ƒo tsi abɔta nɛ, mi le dɔ dzi. Eya tso ese nam Adzaku ebe yi le mía kpɔ tso New Jersey. Ele be ekpɔ dzidzɔ be Volta Region a mi le ŋgɔ yim eta edɔ nyui ne mi. Great job ekɔ ɖu nu akpe mi xɔe na wò dada ese nam. Dada Bernice Agbenya dzi eka va be hum. Menya nu kae te ɖe dziwò ya be hum gakea akpe mi xɔe na wò. Nenema tutu ale be eka le asi kpɔliƒo dada Bernice Agbenya dzi le asi kpɔliƒo le ƒom le ƒom le ƒom. Dada ese nam eka va be absolutely evia be mi si ɖe teƒe tutu ele teƒe tututututututu nenemae. Happy birthday be dada Bernice be yi doe na ame yiwo katã koxe ɖu be dzigbezã zã gbea yi hã yi de megbe ne mi egblɔ na wo be happy birthday alo dzigbezã ƒe azã tɔxɛ na wo. Ya happy mi ge ɖe blunya me vɔ ɖe leke wokɔ le gbɔwɔe yi leke wokɔ le blunya ɖu dzadzraɖo kawoe wɔ enɔ ha ɖe dzi be dzadzraɖo kae nèwɔ na eƒe vava ese ha va kpɔa? Mesi kpɔ ƒãa. Ke dzadzraɖo kae wɔ ne aƒetɔ ƒe vava? O, nyateƒe le blunya yi afia ƒe dzadzraɖoea. Me mɔ kpɔ ne nye aƒetɔ be ne nya yi ko gblɔ kɔa. Aƒetɔ wò nye mega. O, nye aƒetɔ ŋutɔ nye ɖe. Me nye dɔmega. Ezɔlaka. Ya ŋkume ŋu ɖo ɖe fia ta. CEO aƒetɔ Seyram Agbolosi. Correct. Ta ne fi ka aƒetɔ Seyram lia. Aƒetɔ Seyram Agbolosi ya do ka. Eya abe le kpolo ɖe ɖo ka o. Ele kpolo ɖe Mawu soja wa. Ebe aƒetɔ Seyram be le kpolo ɖe Mawu soja ale be ebe ka dzi be blunya ele ɖugbe butubutubutu na mi ale be mi katã ƒe dzi adze dzi dɔ me. Nenye be wòzu be dzɔgbenyui hã lia, menye be dzɔgbenyui le tokpɔ me kple mi klitsa ŋutɔ ale be eya hã menye be le dzadzraɖo tɔxɛ ɖe wɔm be ne aɖu blunya gake wo katã zu ɖe kotokuwo me vevie. If you don't have the money, ne kɔba mele wɔ ko la, you are nobody. Sigbe ame ɖe gblɔ lo gake edze abe le nyaléɖaŋuwo me va yia, ame geɖe gblɔ be gbã no be no gblɔ ganya. Evi nye gbãtɔ, evelia, etɔ̃lia, enelia, atɔ̃lia, adelia, adrelia hafi ga va va. Gake fifia ega va nye number one. Ne ga mele asiwò ko la fia be nɔnɔme ƒete la mele dzi yi gbɔ o. Ke gbedeasi ka le asi na míaƒe nyɔnuvi vevitɔ, nɔviwo, hawòvi nyɔnuviwo zi geɖe ne ɣeyiɣi ɖoa, ame ke be momo me, send me this. Etsɔ ame ɖewo ɖo message ɖewo ɖe ame nɔ se yɔ. Ne nye be si kolo ko agblɔ be ame na si kese gɔ nye be kɔba mele wo hã si hafi wole babia. Gbedeasi ka le asiwò akɔ ne míatɔ nyɔnuwo vevitɔ? Yo, akpe. Enye magblɔ ne míatɔ nyɔnuviwoe nye be, le ɣeyiɣiawo mea, míalé be ne mía ɖokuiwo. Mímegaɖe asi mía ɖokuiwo ŋuti be ame aɖeke nazã akɔ ɖu eƒe azã alo akɔ kpɔ eƒe dzidzɔ o. Mílé be ne mía ɖokuiwo. Asixɔnu tɔxɛe mínye. Mawu ɖo wɔ mí tɔxɛ ɖe. Ta mílé be ne mía ɖokuiwo, míade bubu mía ɖokuiwo ŋuti. Mímegagblɔ be, Mewɔ CD dzi, metu CDs dzi ŋutɔa, ẽ, mayi ɖe afia ne mava kpɔe o. Ao. Nenye be ga mele asiwò alo teƒe aɖeke mele asiwò nàyi o ɖe, no xɔ me. Ne mèdo yi afi ɖeke oa, mewɔ naneke o. Ne megagblɔ be ɖe eƒe ame ya le alo eƒe ahiãvi, yeatsɔ ahiãvi nɔ kplɔe kɔ do go ɖe goto ava alo kplɔe kɔ yi gbɔ me ava ɖu Christmas na ye alo awo heyi na ye o. Ao, ne ebe dziwòlawo le aƒeme, nɔ wo gbɔ. Ne nu yi ke woɖa ko hã ne ɖui, mia katã mikpɔ dzidzɔ le aƒeme kɔ. Evɔ. Nenye be edo go ɖe gota alo woƒe ahiãvi kple yi enunana nu mawo katã, Mo miakplɔ gakɔ yi afi ɖeke o, me mia dzi de ge le tsɔ. Gake ame ɖewo gblɔ be ne nye be ke mi wɔ ame nya WhatsApp wo ŋutɔ nya be nu wo wo nye WhatsApp nye be la ne do ke ɖu agbe. Ewɔ kolo ne nye fã. Ɖasi no gblɔ be nye kolo fã no dzo be kolo. Ame yiwo katã ke nya ma gblɔm na woa, ne le ŋku ɖo ŋuti na le ŋku ɖe ɖokuiwò na gblɔ na kpɔ Mawu ewɔ mi vovovo. Ame sia ame ƒe tsɔme ele vovovo. Ta nakpɔ be ame yiwo ke agbenɔnɔ manɔm ɖe, etsɔme ɖeka mele mia si o. Ta wò hã mègakɔ kpɔ nɔviwò ƒe agbenɔnɔ nàgblɔ be yeanɔ o. Ale yi ke Mawu wɔ wòe alo ame ale yi ke dziwòlawo nyi wòe, mɔ yi ke dzi nèto totom kɔ hã to mɔ ma dzi. Nàkpɔ afi yi nètso kple afi yi ke nèyina ne nàzɔ ɖe edzi. Wobe haho metsoa tɔ o. Nenema tututu esi ɖe eteƒe haho metsoa tɔ o. Aƒetɔ Kpodo Shepherd ebe yi le mía kpɔ tso Germany tɔŋgɔ. Yo, Aƒetɔ Kpodo, mí da kpe na wò be le mia wɔ ɖeka kple mí tso Germany tɔŋgɔ. Mí le gege ɖe mia dzi ge kpui ɖe ŋtsɔ mí nɔ Akosombo Marine nɔ tɔgbui Havɔ Kabacha be fiasa me. Ale be madidi oa, Germany tɔwo mia kpɔ Avenɔ TV mía ge ɖe mia dzi ale be miaƒe kuxiwo kple kplamatsewo katã míahe wo ɖe Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ale be miaƒe kokoƒoƒowo kple dzimaɖeɖiwoa míahe míatutu ɖo ɖe dzidziɖo akpɔe ɖa be asitɔtrɔ kawo ate ŋu ava le Germany nutowo me be míate ŋu ayi ŋgɔ abe dukɔwo ene. Ele vevie ale be gbedeasiawo koe nye be mí katã míaɖɔ ŋu ɖo adzɔ anɔ ŋudzɔ vevietɔ. Azãɖuɖu yiwo tɔgbiwo ma nu geɖewo wodzɔna. Nu geɖewo dzɔna ɖe mía dzi. Mi afɔkuwo li. Amewo be mɔ ɖi dukplɔla ɖe gbe be beach kple ahanoƒewo dedewo ayi ɖe tɔƒo be yi atsi ƒuƒua nu mawo katã wodo agbo ɖe enu eye nyi abe ame ɖeka ene edo dzidzɔ nam kple susu ɖeka vetɔ be womagase be ame ɖeke va nyrɔ ɖe tɔme loo alo ame ɖe mu aha va le ʋu ku masɔmasɔ vava wo dome woa da kɔ ƒo hɛ ɖe nɔwo kɔ atukpa gbagba kɔ ƒu nɔwo. Eyata evivi nam abe ame ɖeka ene be Se mawo awɔ dɔ. Míabia tso mía kpovitɔwo si be woadze agbagba ɖe sia ɖe be woakɔ nɔnɔme mawo akɔe de dɔwɔna me kple susu be wòate ŋu ade mí katã mía dzi. Nɔvi aɖe hã gale fi be le mía kpɔ tso fika? Sydney. Ee, Jonathan Kwesi Atrim ebe le mía kpɔ tso Sydney. Yo, akpe. Gbedodoɖa ne mi le mía kpɔa, mi dze agbagba ɖe sia ɖe mia share page ne mí. Miakakae ɖe miaƒe pages wo, platform bubuwo dzi be a enya nyui aɖe va Avenɔ TV a ede ʋe de blu. Mi le teƒe ɖe sia ɖe kloe kpe ɖo eya ta nenye be wɔ ɖeka kple zi gbãtɔ abe aƒetɔ Sydney anye zi gbãtɔ wɔ ɖeka kple mi ale meka ɖe edzi be mi katã mia share page ayi ɖe YouTube Avenɔ TV eli ne yi ɖe Facebook hã awɔ ɖeka kple mi. Madidi kura míage ɖe TV ŋutɔ dzi, Multi TV, ame ke tɔwo le Multi TV etse dzi ne nɔ kpɔkpɔ ne wokpɔ mía, madidi kura wa míawɔ ɖeka kple mi ale be woanɔ bɔbɔe ɖe ne mía nɔvi yiwo ke nye koliwo hã le tɔmanyanɔmanya dukɔ me wo yiwo ke dzi be ne wokpɔ mí le Multi TV-a, wo katã woate ŋu awɔ ɖeka kple mí. Ame ɖe ka ɖo ɖa be i do Christmas ƒe dzɔgbenyui alo me nenema ye wa alo nye mele kpɔ nyui ɖe wa ebe happy dara eya ok meka ɖe edzi be happy ŋutɔ ye gale nane ŋlɔ hafi wògbɔ la ɖo mía gbɔ ta mía axɔe nɛ nenema yo akpe ale be egbetɔ hã magblɔe nenemae míeda akpe ne nɔvi nɔviwo katã wɔ ɖeka kple míaƒe sɔfowo ame yiwo ke ko do alɔ mí tso ƒe dzinu enyie ƒe ŋe gbãtɔ yi ke mídze Avenɔ TV ƒe ɖoɖowo gɔmea, mida kpe be mika wɔ ɖeka kpli mí, mikanɔ alɔ do mí. Míaƒe dumegãwo, míɖo ŋku mia dzi, womeŋɔ mi ble kura o, vevietɔ dumegã JK Xɔgli kple Xɔgli Transport Company Limited a, míɖo ŋku wo dzi. Míɖo ŋku tɔgbuiwo katã, mamawo katã yiwo ke ko ɣesiaɣi wowɔ ɖeka kpli mía, mí. Mi ɖo ŋku yi ameketɔ me ɖo ŋku mia dzi he do gbe ne mi hã. Me bia tso mi katã si be Mawu ƒe asi sesẽ nenɔ mia dzi. Mia ɖu glunya le tomefafa me, lãme sesẽ abɔkadrika, ale be ne ƒe trɔa, mia katã mia nɔ aseye tsom le Aƒetɔ la me be enyo na mi. Kodze kɔmla gbɔ tso teƒe ɖe sia ɖe ke kpɔm le kpɔdome mɔdodo dzi zã do blukɔ me tsi va me kuɖiɖi yome yɔ be kɔmla gbɔ tso maxɔ mi kple alɔve. Mi da akpe na Aƒetɔ Awilo be mi tsi aka kpli tso hoa Me he ɖe megbe kura eƒo nu kpli mí. Ŋkɔa kple dadanye. Dziedzɔm happy Dara. Yo, nenema ke hã míese mía fo Yao Dzɔgbenyui Bonso ƒe ŋkɔ hã nɔ to kpɔm kpli mí. Ame yiwo ke fe mɔ ne mía Aƒetɔ Seyram Agbolosu, míaƒe dɔmegã Aƒetɔ Festus kple tɔwo katã yiwo ke ko wɔe be wɔna wòɖo mia gbɔa, mída akpe ne mi katã. Mídi ŋkekea ƒe dzɔgbenyui kple blunya ƒe nudzedzi ɖe sia ɖe na mi. Aƒetɔ Kpodo Shepherd eɖo ɖa be yedo gbe na staff katã Tɔŋgɔ Senior High Technical School kple nɔvi nɔviwo katã yedo blunya ƒe dzɔgbe nyui ɖe sia ɖe na wo. Efo ɖe la tso Accra FM ehã ele mia kpɔ. Mida akpe ne mi katã be miwɔ ɖeka kple mi. Ŋkekea ƒe dzedze mibia na mi.